Me läheme aga edasi juttudega Eesti meistrivõistluste juurde pokkeris nimelt, kus ka meie hea kolleeg Priit Kuusk osales ja nimelt siis ühes süsteemis, mis kannab nime Heads Up, ehk et mees mehe vastu mängus. Ja loomulikult tahtis Priit välja uurida, mis mäng see pokker siis õigupoolest on. Kui hästi tal see õnnestus, saame kohe näha. Minu jaoks on pokker olnud esmajoones mõnus seltskonnamäng sõpradega. Parajalt doseeritud hasart, põnevus, sõbralik jõuproov kombineerituna bluffist, õnnest ja tahtest ennast kehtestada. Väikesed panused, väikesed kaotused, võit on emotsionaalne ning jagatud. Aga pokkeris on palju dimensioone. Astronoomilised auhinnarahad, ülikurnavad turniirid. Mine võta siis kinni, on see sport või illusioon kiirest rikastumisest. Töö, meelelahutus, elustiil. Ilmselt sõltub, kuidas võtta. No näed, närvipinge on nii suur, et me leiame tšekk üles. Tungides nii-öelda uuriva ajakirjanikuna, ehk tegelikult harrastajana oma isikliku rahaga Eesti meistrivõistlustele pokkeris, mõistsin üsna kiirelt. See siin on hoopis teine kategooria. See ei ole mulle harjumuspärane seltskonnamäng. Okei, siis on selle poolt valmis kõik. Hakkame mängida laudaga seltskonnamäng. Algajana kõrgemas liigas käivituvad loomulikud ärevussündroomid. Peovesad muutuvad higiseks, kõhus keerab, on hirm. Hirm kaotada ja ennast lolliks teha. Adrenaliini kraanid on lahti keeratud, algamas on muu kõrgeima panusega mäng pokkeris ja mis seal salata, elamus on juba käes. Ah, näe, leidsin üles. Salatasku. Ma olen valmis alustama oma esimest pokkeriturniiri. Ja mehed, kes on olnud 20 turniiril, ütlevad, et on täielikud algajad, siis see, mida minu kohta ütleb. Kohele prahti. Võistlus algab nagu võistlus ikka. Loositakse paarid, tegijad oskavad tugevusreitinguid hinnata. Minu jaoks vahet pole. Aga võib-olla olen mina just see saatuse vingerpussi tundmatu võitev hobune. 60 mängijat, 30 paari, kaotaja kukub välja, võitja saab preemia. Nagu ikka. Ma usun, et Heads Up mängu oskavad kõik mängida, kes on Eesti meistrivõistlustele tulnud ja kutsun välja esimesed paarid. Oodates oma mängu järge lootsin kiibitsedes kas või natukenegi oma mänguoskuseid tõsta. Et kuidas siis meistrid bluffivad? Pagan, see ei ole ju aastakümneid kestev tee meisterlikkuseni. Reeglid on selged ja avanti. Õnn ja natuke külma närvi määravad. Aga paraku sai kohe selgeks, et kiiresti vahetuvate kaartide, žetoonide ja kivinägude pealt ei suutud ma midagi kasulikku tähele panna. Üks mäng on lõppenud ja kestis ma julgen öelda umbes 3,5 minutit. Pokker on armutu mäng. Kui 2000 krooni lihtsalt põlema panna, siis võtab leekide kustumine ilmselt rohkem aega kui esimene mäng, mis lõpuni jõudis. Tundsin elavat huvi, mis juhtus, aga mänguanalüüs koosnes võõrkeelest, mis oli minu jaoks suures osas täiesti arusaamatu. Kaua sinu mäng kestis? Üks käsi. Ehk siis esimese jaoks, mis sa tegid oolin kohe või? Ei, põhimõtteliselt mängisime, mina reisisin, putkonelt ja vastane riireisis natukene. Noh, ma reisisin kohe 1000 peale. Koolis ära, top tuli talle rida kätte ja kuna ma teda selle peale ei pannud, siis läksime iga olin. Mis sul endal oli? Poiste paar. Poiste paar ja selle pealt. Ühesõnaga, sa läksid kohe täie rauaga. Kuna ma peaga juba kindlasti pannud. Ütlege see 3,5 minutit, kui see esimene käsi sul kestis, kas see oli väärt nüüd seda raha, mis sa siin? Muidugi. Oli, jah? Muidugi. Kogemus on ma väge ja lähe telekasest hakkama. Flipid, flopid. Igal juhul ei mulje, et selle raha eest sai nalja nabani. Ka kaotajad võidavad. Vaat nii. Vaata mõõduselt, kus Eesti meistrikatel eelmine aasta mitte esimese käega, aga esimese naa välja. Et kõik olid nii huvitav, noh, kuidas mõõduselt nüüd mängib esimene mängija 70 seast, kes välja kukkus. Vältimaks keskendumist mängurõõmule väikeste panustega nägid turniiri reeglistik ette pinge kruvimist iga 15 minuti järel. Panused tõusevad, peopesad muutuvad niiskemaks, silmad klaasistuvad. Pinge on selline, et tahaks endale juhtme tagumikku pista ja konkureerida päikesega kaamuses. Nii, ja tuleb veel uus tase. Lainid 50-100, eks siis esimesed paarid mängivad. Palun, enne lauda. Jah, siis siia palun. Ja siis olen järsku lauas. Kui kaua läheb aega, kuni mu šetoonide kuhi mõõdab mu olemuse? Huvitav, kas must kunstnikud saaksid siin mängus tõesti eelise?
Raha vahetab omaniku või valib uue paarilise. Lihtne. Kui ostame leiba, maksame liisingut või kommunaalarveid, pole selles mingit stiili. Aga sinisel kalevil, kus sõrmed varjatud närvilisusega roovitsevad teise omandit, on pinget. Kirge. Ja mõtlen, kui mind huvitab, kas sellest saab minu elu kõige kallim õlu või mitte. See on veel huvitav. Minu mäng kulges nagu rattaga mäkke sõtkumine. Algus on vaevaline ja tippu jõudmisele eelneb masendus. Tipus tekib aga uus hingamine, nii-öelda laskumise kergus, vedamine. I win! Ma suudan, ma võidan. Oh, mul on nii palju setoone. Ma olen cool. Ja siis nätaki uus mägi. Vastuseis, allejäämine, väsimus. Raha on alles vähe. Aga kõik ei ole veel kadunud. Kogesin. Ei pigem tundsin, kuidas mängu enne sellest tekinud veendumus, et olen äss, lendab hetkega vastu taevast ja ühtäkki oledki luuser, kes vaid korraks tundis end vinget tegijana. Nii. Viimane. Õnneks teatud reeglid ikka maailmas kehtivad. Kui pokkeris õnne komponenti oleks, siis see fucking chess. Mis asi see oleks? Male. Ah, fucking chess. Males võidab tugevam intellekt. Bridges samuti. Õnne vedamine puuduvad. Pokkeris on aga just fortuuna see võrts, mis loob illusiooni, et kõigil, kes reegleid tunnevad, on võimalus suureks võiduks. Võib olla, sest algaja õnne ei saa kunagi välistada. Aga mis tuleb kergelt, see kaob kergelt. Meistrid ei sõltu õnnest, vaid kannatlikkusest pöörata statistika enda kasuks, lihvides oma oskusi väita seda, mis tõele ei vasta. Vähemalt pokkeris. Olen. Ei midagi. Mida ma siis õppisin? Tea, mida tahad. Tee, mida tahad. Ära karda. Ja ära kunagi mängi panustega, mis tekitavad sõltuvust. Nii, tänan väärik õppetunni eest. Sõltuvust uuesti võita. Sõltuvust kaotus tagasi teha. See imepeenike joon on just see, et ära kunagi mängi üle oma võimete. Kui sa suudad seda, ütleme siis, piiri jälgida, siis on pokker üks mõnus aavid, ma arvan. Ja jätkuvalt pokker ei ole mäng kivikolluritele. Parem elada mängides, kui mängida elu. Võidavad need, kes teavad, mida nad teevad. Ka pokkeris.